Este na KUAM News Update ha presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Huebes, diha 27 gi Disembre 2018. Magacha' ayu i 17 åños na påtgon palao'an, klienten i DYA, despues gi 9 dias desde malågu, ya på'go gaige tåtte gi DYA Cottage Homes giya Mangilao. Ni ma report gi lataftaf på'go na mes, sumaonao ayu na påtgon yan i pumalu siha na famagu'on, ya manhånao para i estasion matåpang giya Tomhom. Maimbestiga på'go ni polisia para u ma tungo' kao guaha siha manmanayuda muna'atok i påtgon gi ayu i 9 dias åntes di u ma sodda'. Kontodu ayu i dos na ofisiåt ni manmamumulan guihi na diha mamaimbestitiga. I otoridåt sa' ma risibi meggai na infotmasion put månu na gaige siha na påtgon. Ma aligao ya ma sodda' i påtgon gi un guma' giya Machananao giya Dededo gi i Christmas na diha. Ma susteten på'go gi DYA ya mås rekto na kondision, ya fafana' mås inachåki put i malågu. Ilek-ña si Daniel Camacho, taotao DYA, na manmalago' siha u ma komenda i che'cho'-ñiha ayu i umaligao i påtgon. Ilek-ña mås na ayu i para u ma aligao sa' sen mappot, yanggen tigosi-ña mana'setbe i network pat i internet, i matuge' na media, yan i median sosiåt, yanggen manmangagagao ayudu ginen i pupbliku. Gi otro news, ma ågang i polisia ni ma li'e' kulan sospechadot na taotao ni ha susugon i moped gi i Umang Road giya Agat. Ayu na masodda' si Joseph H.R. Quidachay, 27 åños na idåt taotao, ni ha sangåni polisia na sodda' gi hilo' tåno' lisensian kareta, ya ha na'setbe. Masodda' ni polisia ayu i fanny pack ni ha saguaninniyi kristat na tubu, yan straw siha ni ma test na positibu na methamphetamine pat ice. Ha atmiti na iyon-ña siha ayu na kosas. Ma aresta si Quidachay ya ma charge put ha susteteni Schedule II na åmot prohibidu yan binenu ni 3 grådu na kategorian felony. Gi otro mås news, mana'påra ni polisia sa' ti siña ma taitai numeru gi lisensian karetå-ña. Sigun i dokumenton i kotte, i driver si Michael Edward Lizama, sa' mañuñugon sin lisensia ya tåya' registration para i kareta, ya masodda' na mangångatga åmot prohibidu yan binenu. Gi halom i kareta masodda' låta ni ha saguaninniyi kosas drugs ni ha puni na ti iyon-ña. Ma test i kosas siha yan i åmot binenu ya positibu na methamphetamine pat ice. Ma aresta si Lizama ya ma charge put ha susteteni Schedule II na åmot prohibidu yan binenu ni 3 grådu na kategorian felony. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na mås komunikasion-hu na sasetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update ha presenta ni i Calvo Enterprises.